Jan malalai wakatu, kami minta kapado Rajo Mangkuto supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Rajo Mangkuto. Jan malalai wakatu, kami minta kapado Datuak Jalelo supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Datuak Jalelo. Silau, silau sama. Jan malalai wakatu, kami minta kapado Imam Kayo supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Imam Kayo. Jan malalai wakatu, kami minta Rajo Malenggang supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Jan malalai wakatu, kami minta kapado Datuak Rangkai Basa supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami silakan dengan segala hormat. Datuak Rangkai Basa. Jan malalai wakatu, kami minta kapado Imam Sero Basa supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Imam Sero Basa. Jan malalai wakatu, kami minta kapado urang tuo undang adat Rangkai Basa supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Urang tuo undang. Jan malalai wakatu, kami minta kapado Katik Jalelo supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat. Inyiak galak, eh. Nan tuo lu, lu mudo tu takkan ado tu lah, Jan malalai wakatu, kami minta kapado Datuak Manaro supayo dapek manimau cucu kamanakan. Salam di sini. Jan malalai wakatu, kami minta kapado Datuak Bagindo Sati supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan dengan segala hormat, Datuak Bagindo Sati. Galak lah, galak. Jecau limau. Ekornya apik ni tadi. Limau sako lai. Cuma kami minta kapado sako Datuak Basa supayo dapek manimau cucu kamanakan, kami persilakan segala hormat. Sako Datuak Basa. Dari sinan ni, pindah dulu. Jan malalai wakatu, kami minta kapado sako Imam Sagalo Basa supayo dapek manimau anak daro jo marapulai. Sako Imam Basa, Imam Sagalo Basa. Jamaah lalai wakatu, kami minta kapado sago urang tondang dan tinggi basa supayo dapek manarimo anak daro Imam Marapulai. Sago imam, urang tondang dai. Sunan tu baduo nyo, timbang baduo. Jamaah lalai wakatu, kami minta kapado sago Katik Jalelo supayo dapek manarimo anak daro Imam Marapulai. Jamaah lalai wakatu, kami minta kapado sago Datuak Jalelo supayo dapek manarimo anak daro Imam Marapulai, sago Datuak Jalelo. Jamaah lalai wakatu, kami minta kapado sago Imam Kayo supayo dapek manarimo anak daro Imam Marapulai. Tahu yo lah ni? Tahu yo lah? Aduh, banyak. Kami minta kapado sago Rajo Malenggang supayo dapek manarimo anak daro Imam Marapulai. Jamaah lalai wakatu, kami minta kapado guru mangaji supayo dapek manarimo anak daro Imam Marapulai. Guru mangaji. Iko kami minta kapado urang tuo marapulai, walaupun urang tuo anak daro, supayo dapek manarimo anak daro jo marapulai. Rumah anak daro, walaupun rumah marapulai. Mano imam dah naiak ni, am? Jauah tu, ayo. Umak, umak ni, dah. Tu umak be, umak aku tu, umak be kecil. Umak anak daro. Apa cuma tu, yo. Amai, amai. Amai, amai, dapua je ko ndak? Ambo amai, dapua. Banyak amai, dapua je ko, Mbak, eh? Tu ah, tu amai surang. Jamaah lalai wakatu, namanya jemaah kini no kami minta kapado, walaupun limau istimewa, cuma limau lah, anak daro jo marapulai. Isi acit, isi lotok kan ni, eh. Kuci dah banyak. Limau lah ko amai, kai. Amai saurang nyo. Amai lo. Foto cubo lihat ni. Acah lah, ah, tu, ah. Aduh, eh. Acah, duduk, duduk, eh. Udah, deh, deh, deh. Ah, karano balimau lah sudah, namonyo jemaah kini no. Oh, anak lawu walaupun marapulai, dibawo ka ateh rumah nan gadang ka lapeh putiah. Cuma kini no, dek karano kito, cuma kini no dek tawin lah kito batamaik kaji naiak ka surau. Cuma kini no mulai dengan salam, kini sudah dengan salam.